Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Xweda Azze ve Celle Qur'ana xwe pîroz de dibêje. Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim. Zalikel kitabu la raybe fihi huden lil muttaqin. Seyda di vê ayetê de. Allah Teala Azze ve Celle bal Qur'anê işareta Qur'anê dike. Tê mer ser Qur'anê bişkî bişta Xwedê ji razî. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين خدي جودي راضي به خدي خير ومظلمك إن شاء الله سيدة أف آية بتخون بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين أف آية بيشيت قرآن كريم دي. سورة البقرة. سورة البقرة دي آية بيشية. سيدة بيكي أوروبي بذي آية بوي مسلمان. دبي وقت قمراشتي قرآن مخندية اف آية مديتية اف آية تحديد كتبه اف كتاب شك وشكوك وريب ودرو ونراستي تتنية. اف اوروبي دبيجي دبي كتابة يكمي كتابة جارا بيشي جو از دبينم يه كاتب تحديا هر کسی که دبي جو هنکار شاشتي که جه درخن درخن. مش دست بيك مش دست بيك قاويده دبي مت كتابات اف نديتيه. بيرد بي از لإيجال كتاب از دنارم بكا اف تأليف ياكي. أنا حر كتابك أم ليد نارن تأليف فلان فلان. نعم. حطاني إنجيلات لي بنار إنجيلا لوقا إنجيلا متى إنجيلا مرقس إنجيلا يوحنا. دبي حتى قرآن دميم ليناري حتى اسمي مؤلف جيليت النيم. دبي مرابوي حفت جاري مخندي بتفسيري. حفت جاري بزماني خم خندي بتفسيري. واز بنارم بأفتح حدي حقيقة جي خديانا. دبي مديتي حقيقة متشتكي جو يعني عكسي هفدو بتشكي نراست بتشكي عكسي علم بمتيد نديتيه إعلان إسلام خد كي بذي آيتي تكي تاني بيك آيتي تكي تاني حقت أف كتاب قوتني خدانه وقتی گو قوتني خدا بن تكس نكار كي ما سياجي درخينا. نعم. وتعالى عز وجل تحدي واجب. سيدا فضل في قرآن عظيم في قرآن خوي تعالى عز وجل كتالوج إنسان دخستي. بله. دريا يدمشي سعادة الدنيا وآخرة حد وابين. بله. تي شكر مر بيانه. بله. سيدا بنار بچما قرآن خدا داخست پیشین. چما بزمان عربي داخست. قالك جوي برسيت كنت بچما بزمان عربي داخست. خدا سبحانه وتعالى هر نبيك معجزات دايه دي لغوري وقتي وي لغوري عصري وي. ام بنار معجزة حضرت موسى دو وقت حضرت موسى عليه السلام دي چه منتشر بو قالكي سحر. سحر. وقت گودار خطاويت يعني او معجزاوي وك سحري بو. دبي وتشكي جو وك سحري بحطا جو خلق قناعات بي بكن. دو وقت حضرت عيسى عليه السلام چه قالكي مشهور بو طب. طب وتختوري. تختوري هر تشت مشهور بو. خدا سبحانه وتعالى معجزات دايدي اجا اي كور اي كر اي لال اي مري رات اي مري رات كرن. يعني طبيجي درباس كر. دبي او معجزاوي مناسبه وقتي وينابه. دو وقت پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده يعني عرب فرسان الفصاحة والبلاغة بو. تكسين كاري بو بعربة بفصاحته وبلاغته. ها بزماني وانا خدا سبحانه وتعالى تحديا واكر بزماني وانا اگر هون كاربن هون دبي اف نبيه يا نم او شاندية اف قرآن ويش باخواني كقرآن كي وكوي بينن. حتى دات كبدها آية حتى دات كب آية تحديا واتك هون كاربن وكوي بينن. كنت في ريب مما نزلنا على عبدنا فاتوا بسورة مثل. بسورة ولو أقصر سورة ولو سورة حريب تجوبها ولو سورة إخلاص بشي يعني تكس نكارة. جو دنيا تبع لكاري بهدور بك نكار وقت سورة كي جي قرآن بين معجز. سيدا جاء فضل قرآن قلت تقول. حديث أبي عليه الصلاة والسلام. خيركم من تعلم القرآن وعلم القرآن شريف مبارك. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. بله. تجمر بيانك. دبي اي قنجيوا اي باش دناف واد ج مسلمانات بيشن اي قنج دناف واد اي باش د مسلمان دناف مسلمانات اي مؤمن حقيقي دناف مسلمان اوي جو خد علمين قراني. فقط تعلمين بس. بشتي جو خد علمين غيري خوش تعلمينه. يعني نوع علم مش خاطني. نش خاطني ديره يعني نبخي العلم بوق ام بيجن بشتي جو علمي اجازه روكي حاري زاروكي تاري زاروكي دورا خو زاروكي خوي بين واجب علمينه. من تعلم القرآن او علمه وعلمه باش قي خوشي. xeyrî xwe ji elimadin Qur'anê. Ayeta Qur'anê ew dî dibe letubeyyinunnehu linnasî. Ji xelkê beyan bikin wela tektumûne. Belê, belê. Hedîsa dî jî Pêxember sallallahu men qara herfen min kitabillahi felehu hasene vel hasenetu bi eşrî emsaliha. Belê. La aqulu elif lam mîm herf ve innema elifun herf ve lamun herf ve mîmun herf. Belê Seyda. Belê wî zimanê xwe nî şîrîn dijwar beyan dixwe dişt razî bi. Seyda ev di vir de Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dixwaze yanî ecrê qiraeta Qur'anê ji me re bide beyan kirin bê çiqas heye. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibê hesene bi deha ye. Dibê her herfikê ji Qur'anê ku tu bixwîne bi deh hesena ye. Bi deh hesena ye. Dibê ez nabê wekî ana pêşiya me got elîf lam mîm. Dibê ev hersî ev sê herf in. Elîf herfik e, lam herfik e, mîm herfik e. Her yek bi herfkê ye. Her yek bi deha. Her yek bi deha îca hesab bik mero çiqa Qur'anê dixwîne. Ev yek ez karim vê jî bêjim Seyda. Dibê her taetik divê tu nêtê lê bîne. Yanî li mêj bi, rojî bi divê nêta wê hebe. Dibê qîraeta Qur'anê ji wa taatê go tu Qur'anê bixwîne welew nêta wê li ba te tune bijî ecir ji te re tê. Mucerred go zimanê te telefuz pê bike yanî tu cadêr dimeşe ayetek ser dîwar kî ye. Te xwend Xweda subhane teala xêra te dide. Seyda îro tu dinare di nav mujtemeyê me de, di nav misilmana de zarokê me ro, ehlê me ro, miletê me ro dûrî vê Qur'anê çûne, dûrî qîraata wê çûn, dûrî hukmê wê çûne. Xwedê Teala Ezze ve Cel ser zimanê pêxember dibêje aleyhissalatu vesselam, Ve qâle r-resûlü ya Rabbî inne qewmî ittexezû hâzel Qur'âne mehcûra. Çi mane mehcûra yê di me de Seyda? Mehcûr dûrketin e. Got ji Qur'anê dûr kevin. Yanî maniya hicretê got ji tişkî dûr bikeve. Ev jî ya ema ji qîraetê dûr ketine yanî nema dixwîne. Dûrî qîraetê. Dûrî qîraetê ne. Belkî di mala wî de hebe ema naxwîne. Gelek jî di malê wa de hene bes naxwîne. Yan jî dixwîne ema tetbîqa pê nakin. Ehkamê ku Xweda subhanahu wa teala di Qur'anê de nazil kirîbû ehkama nakin. Yanî ev jî bê mehcûr. Ev jî ev jî mehcûr e. Xweda subhanahu wa teala di Qur'anê dibêje Sûnd dixwe dibê fela we rabbike la yu'minûne hetta yuhekkimûke fîma şecere beynehum. Ew kesê ku Qur'anê ji xwe neke hekem îman bi Xweda naniye. Yani nîza û xilaf nav dide. Çi xilaf bi çi nîza bi çi mişkile bi pêşê min Qur'anê vegerin û hela her tiştî di Qur'anê de ye. Ez ê çima vî alî vî alî diherim. Fe in tenazatum fî şeyin feruddûhu ilallahi we resûl. Wextê ku em venegerînin bal bi Xweda û Resûlê bal bi Qur'anê û sunnetê ve, ev jî yek ji siwerê hicranê yanî. Yan naxwînin û yan emel pê nakin. Mana wê seyda evê ku Qur'an di malê wa de, di seyarê wa de, di pîkabê wa de evana welew tê de gava ku nexwîn, gava emel pê nekin ev jî dihesibin mehcûr e yanî. Yek ji mehcûr e. Tu zane seyda wellahî yekî ez birime malê, ez birime malê, gotê bê cem ez çûm min got xêr e, got Qur'ana min bi dîwar vey daxîn, Hinkî têd bixwîn ev çend sal nizam kesî têd nexwendiye. Dîsa jî wî nexwendî. Ha ez bir min dibê tu tê bixwîn. Ya min got yek ji we destmêj bigire û Quranê. Digot ma ne guneh me têd nexwendiye. Kuro min got madam tu zani guneh e. Madam got zane Quran seyda ne got ji bo dîwara bê daleqandin. Quran ji bo saxayî, Quran ji bo bi mêjiyê însan re diştexile, bi eqlê însan re diştexile. Ne Qur'ana me bi dîwara ye. Me bi dîwar bidaleqînin ya go yek bimire me Yasîna ser bixwînin. Piştî go ê mirî çû me veşart ew xelas dibe dîsa vediger bi dîwar tê daleqandin. Me eks Qur'an fêm kir. Teala Litundira men kana yundira men kana heyyen. Heyyen. Ê me bi ser miriya dixwînin. Bi ser miriya dixwînin. Tamam Seyda. Seyda heqet heleqa ku di do di fedla Qur'anê de di wesfê Qur'anê de xelas nabe. Em dixwazin ser thewabê wê ne ser ecrê wê ne roja qiyametê. Di hedîsa Pêxember selam dibêje, Yuqal li sahib el-Qur'an iqra وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. نعم. معناه في حديث بخير. سيدات پیشا حديث ده يقال لصاحب القرآن. آه. حوالي قرآن خوديه قرآن آه. او کسی گو قرآن خور کریه حوال د دنیای ده د دنیای ده قرآن او پیر وک حوال هردم تخوینه اجر وینال جم خدا سبحانه وتعالى خدا بیجه ده د بيد ایرو جنته ده بخی و هلکش. Wekî te dinyayê dixwend, Qur'ana xwe bixwî û hilkiş. Meqamê te li cem ayeta got li ser bisekine. Te çiqa dinyayê dixwend di vir jî bixwîn. Çima seyda dinya sed derece ye. Nabêna her derecakê û derecakê wek neqeba erd û ezman e. Îca însan çiqa li di dinyayê de Qur'an dixwend, hivqas wê di axiretê de bixwîne û him wê hilkişi bi cenetê ve heta cihîkî go bigihê de ev ecrê wîna go Xweda subhanahu wa teala dayê de. Ku di Quran di dinyayê dixwend wê di axiretê de jî meqamê wî hev qasî alî bû bilind be. Seyda em hêvî dikin ku Xwedê Teala Ezze ve Cel me jî û we jî û misilmanek jî înşallah bike hevalê Quranê û heva û Quranê bike hevalê wan. Amîn ya Rabbil Em şukura te dikin Xwedê ji te razî be. Em şukura we jî dikin gelî xwişk û birayê hêja. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.